Yma, yn Ysgol Min y Ddol, rydym yn gosod blaenoriaeth dros datblygu sgiliau gydol oes gan wneud defnydd llawn o'n hardaloedd awyr agored, yr ysgol goedwig a'n clybiau mwyn meithrin sgiliau ac annibyniaeth y plant. Rydym yn gosod lles yn ganolog i bob dim a wnawn. Darperir nifer o ymreithau i gefnogi lles ein plant. Un ohonynt yw daioni, ac yn halu'r 10 gwaith yr wythnos mwyn cefnogi gyfidion ar gychwyn y dydd. Mae'r Gymraeg yn rhan anotod o bob dim a wnawn, ac mae'r plant yn tyfu i fod yn ddinasyddion dwyieithog, medrus a hyderus yn ein hysgol fach gymunedol.